HTC Limited has a branch in Texas, USA. At the end of the year, on 31st March 2013, the following ledger balances have been extracted from the books of Texas branches. Now, HTC Limited has a branch. HTC Limited का branch कहाँ पर है? USA, Texas in the USA में. मतलब इसका अगर branches in the USA तो head office कहाँ पर होगा? Obviously own country में, मतलब हमारे इंडिया में ही उसका क्या होगा? HO होगा. Now what we need to do over here? हम अपने जो अकाउंट्स है, जो भी हम हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है, अल्टीमेटली हमें उसमें किसमें मर्ज करना है? एचओ के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में. तो अगर एचओ अगर का करेंसी अगर रुपीज है, तो हमें इसमें भी इसका ट्रांसलेशन वी नीड टू डू द कन्वर्जन आल्सो इन द रुपीज. So if you see the information, the trial balance which has been given to you is in a dollar. Trial balance which they have given you is in the dollar. अभी आपको क्या करना है? ट्रांसलेशन करना. यू हैव टू कन्वर्ट दिस ट्रायल बैलेंस इनटू द रुपीज. ओके, क्यों रुपीज में कन्वर्ट कर रही हो? क्योंकि एचओ कहाँ सिचुएटेड है? इंडिया में सिचुएटेड है. तो जहां भी एचओ सिचुएटेड है, हमें ऑब्वियसली हमारे जो ब्रांच के अकाउंटिंग होगा उसमें मर्ज करना है. तो हम एचओ की जो भी करेंसी होगी वो करेंसी में हम हमारे फाइनेंशियल अकाउंट्स बनाएंगे. Now for this they have given us the certain heads of the accounts. Now मैं अभी आपको ये बोलूंगी कि you just need to see कि कौन सा अकाउंट में कौन सा rates will be used, because हमें यहाँ पर क्या करना है? We need to prepare here the trial balance, converted trial balance. तो हमें ये देखना है कि ये converted trial balance कौन से exchange rate पर होगा. Now for example, first one is a plant and machinery. तो plant and machinery हम किसके ऊपर लेते हैं? फिक्स असेट्स का रेट इज गिवन इन द क्वेश्चन. फिक्स असेट्स का रेट दिया जाएगा. और अगर फिक्स असेट्स का रेट नहीं होगा, सिंस वी आर डूइंग दिस इंटीग्रल फॉरेन ऑपरेशंस, दैट इज IFO, तो उसमें अगर क्या बोला गया है? अगर इफ इट इज नॉट गिवन देन यू टेक विच रेट? ऑब्वियसली रेट एट द डेट ऑफ द ट्रांजैक्शन. तो अगर हमें प्लांट एंड मशीनरी के लिए कुछ फिक्स असेट्स का एक्सचेंज रेट दिया है, तो वी विल टेक दैट फिक्स असेट्स का एक्सचेंज रेट. Next is debtors and the creditors. Now see, we have a obviously plant and machinery is an asset and it will be having a debit balance. तो हमें क्या कौन से साइड लिखेंगे? Obviously debit side. Next one is debtors and creditors. Debtors have a debit balance, creditors have a credit balance. So debtors and the creditors किस में translate होंगे? Obviously कौन से रेट पर हमें इसको exchange rate लगेगा? इसको closing rate. Then we have a stock on 1st 4 2012. मतलब this is a opening stock, opening rate. Cash balance, bank balance, दोनों किसके रेट पर होता है? क्लोजिंग रेट पर. we write down we take a closing rate. Purchase and the sale. Purchase sale के लिए average rate has been used. All your expenses, all your incomes under IFO will go. IFO is nothing but it is integral foreign operation, will be going in the average rate. एचओ का अकाउंट मतलब एचओ के बुक्स में अगर एचओ का खुद का अकाउंट है, तो ऑब्वियसली वो किसके ऊपर जाएगा? उसके बारे में इंफॉर्मेशन कुछ ना कुछ क्वेश्चन में दी गई होगी. तो वी नीड टू सी द एडजस्टमेंट फॉर द सेम. अगर कुछ दिया हुआ है उसका अमाउंट, तो वी हैव टू टेक दैट एक्चुअल अमाउंट विच विल बी गिवन इन द क्वेश्चन. ठीक है, बेसिकली इन द एडजस्टमेंट पार्ट. गुड्स सेंट टू ब्रांच. अब गुड्स भी हमने जो भेजा है ब्रांच को, उसका भी इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग दिस ऑल्सो दे गिव द इंफॉर्मेशन इन द क्वेश्चन. तो यू नीड टू स्टडी द एडजस्टमेंट्स अगेन फॉर द सेम. तो एक एचओ के अकाउंट के लिए और एक गुड्स सेंट टू ब्रांच के लिए यू नीड टू चेक द एडजस्टमेंट के वेदर एनी रेट्स आर बीन गिवन और नॉट. नेक्स्ट वन इज वेजेस एंड सैलरीज, रेंट, ऑफिस एक्सपेंसेस. दिस इज ऑल योर एक्सपेंसेस. और हमने पढ़ा है एक्सपेंसेस विल बी रिकॉर्डेड ऑन एवरेज रेट. डिस्काउंट, रिसीप्ट, कमीशन, रिसिप्ट, ये दोनों हमारी इनकम्स है. रिसिप्ट है, हमें पैसा आ रहा है, एंड इवन दे हैव अ क्रेडिट बैलेंस एज वेल. सो ऑब्वियसली ये दोनों भी अभी बताया ना, इनकम एंड एक्सपेंडिचर बोथ विल बी रिकॉर्डेड ऑन विच रेट? एवरेज रेट. तो ये दोनों भी कौन से रेट पर चेंज होंगे? एवरेज रेट पर चेंज होंगे. सो इफ यू नो कि कौन से रेट पर मुझे कन्वर्जन करना है, sum will become more easy for you. अगर आपने यहाँ पर ही गलती कर दी, कन्वर्जन का रेट लेने में गलती हुई, तो फिर ऑब्वियसली सम विल गो रॉन्ग and the balance sheet won't get tally. So you have to be very careful regarding this exchange rates. Now what all are the adjustments which are been given? First one is goods sent by HO. अब देखो यहाँ पर कितना था? $1,000 में था.
correct? It is in the $1,000. And see here, they have given in the converted and given in the Indian rupees में इसका कितना rate है? तो 20,000 is given. Branch account in HO. Branch account in HO का they have given us 2,35,000. So this is nothing but ये HO का accounts का कितना है? See, they have given a credit balance of 13,700. तो इसका इंडियन रुपी में वैल्यू कितना हो जाएगा? 2,35,000 rupees. Next is closing. Now closing is nothing but closing stock as on 31st March 2010. Now you just need to do the correction over here. There won't be 2010. Here it will be 2013. Because हमारा year end क्या है ये सब में? It is 2013. So the mistake is there and you have to rectify this mistake. Here it will be 2013. So closing stock as on 31st March 2013 was $325. So you need to convert this into a रुपया. Closing stock कौन से रेट पर चेंज होगा? Closing rate पर. Okay. Now they have given us the exchange rate, opening rate, closing rate, average rate and the fixed rate. देखो fixed assets का rate दिया है for this purpose, for the plant and machinery. जितने भी fixed assets होंगे वो सारे fixed assets के rate पर जाएंगे. And the last adjustment is depreciate plant by 10%. हमें depreciate करना है plant को by 10%. Now, what all are the steps which you need to, do it? So the very first step which you need to do is first prepare a trial balance. पहले आप convert कर दोगे, ठीक है? Currency को convert करके trial balance बनाओगे. Taking the trial balance as the base, you are going to prepare your final accounts. Now, when I say about final account, it is trading account, profit and loss account, and a balance sheet. ठीक है? तो आपको depending upon this, ठीक है, जो भी आप convert कर दोगे, उसके बाद आपको ये सारी जितने भी heads होंगे, उसको आपको ट्रेडिंग, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट एंड बैलेंस शीट में पोस्ट करना है. जो भी आइटम जो भी अकाउंट में जाएगा, just post it up. अब देखो कैसे करना है. लेट्स स्टार्ट. सबसे पहला क्या था? HTC लिमिटेड के बुक्स में हम ये बना रहे हैं. सो वी हैव टू गिव द हेडिंग इन द बुक्स ऑफ HTC लिमिटेड. ट्रायल बैलेंस एज ऑन 31st March 2013. Even you can write down the conversion of a trial balance as well, of a branch in the Texas. ऐसे भी लिख सकते हो. Particulars, I showed you the format on that day कि यहाँ पर trial balance कैसे बनेगा. Then जो currency में आपको question में दिया होगा, you will be drawing that 2 columns. Then the rate मतलब कौन से rate में आपको change करना है और कौन सी करेंसी में आप उसको चेंज कर रहे हो, उसका डेबिट क्रेडिट. नाउ हियर फ्रॉम द डॉलर वी आर गोइंग टू रुपीस, सो हियर वी हैव टू राइट डाउन डेबिट क्रेडिट बट इन रुपीस. देन यू हैव टू प्रिपेयर अ ट्रेडिंग अकाउंट का फॉर्मेट, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का फॉर्मेट एंड बैलेंस शीट का नॉर्मल वन. Then now let's start with it. The first one is plant and machinery. So let's write down first plant and machinery. Debit balance है तो डेबिट के कॉलम में लिखोगे 20,000. कौन से रेट में हम इसको चेंज कर रहे हैं? ऑब्वियसली इट विल गो इन द फिक्स असेट्स का रेट. नाउ व्हाट इज द फिक्स असेट्स का रेट गिवन ओवर हियर? 18 rupees. So it will be changed in 18 rupees. So $2 rupees में जा रहे हो, so into करना है. So 20,000 into 18. This will be how much? 3,60,000. Next one is debtors and the creditors. जैसे लिखा है हम भी वैसे ही लिखेंगे. Debtors have a debit balance, so 6,000 rupees will be written in the debit side. Creditors have a credit balance. Rate of the rate किस में है? कौन सा रेट लेंगे? Obviously closing rate. Now what is the closing rate given? 24 rupees. Multiply 6,000 with 24.
1,44,000 and 3,000 with 24, 72,000. Next one is opening stock. So just write it down, opening stock, $2,000. So 2,000 into opening rate is what? 20. So into 20, if you do, you will be getting 40,000 rupees. Next is cash balance and bank balance. Both will be converted. Which rate will be applicable for both? Obviously, closing rate. Closing rate is 24 rupees per US dollar. So both the side you will be writing down 24, and the amount also will be coming the same. So 24 into 500, 12,000. Minus purchase and sales. Purchase and sales के लिए we use the average rate. $1,000 on the debit side. Sorry. 12,300 on a credit side. Average rate is also given in the question. It is 22. You need to multiply both the figures with the 22. 44,000. 2,70,600. This HO account, now it has already been given to us. Kitna hai? 2,35,000. It's given in an adjustment. So just write it down. HO account. Credit side per $13,700. Rate, it's already been given. So you will be writing down actual rate. And over here, you will be writing it down. 2,35,000. One is goods sent to branch. $1,000. It's also given. So you will be writing down over here actual. Debit balance है. So debit side पर लिखोगे 20,000. Wages and salaries. $4,000. And which rate will be applicable for income and expenditure? Obviously an average rate. So which is 22. So 4,000 into 22, 88,000. Next is rent. $1,200. Again, average rate. So 1,200 into 22, 26,400. Next is office expenses.
Again, the average rate. So 1800 into 22, 39,600. Next is discount receipts. Credit balance 3,000. Again, income and expenses, as I told you, average rate. So it into 22 you will be doing it 66,000 rupees. And the last one is 7,000. Average rate is 22. So 7,000 into 22, 1,54,000. इनका टोटल दिया है 39,000, बट फिर भी एक बार चेक कर लेना है. 39,000 US dollars, 39,000 US dollars. Write it down, 39,000 on both the sides, and give the heading total over here. This will be blank. Debit side का total देखो 7,86,000. Whereas credit side ka total is 7,97,600. So obviously credit balance is higher than the debit. So write it down, the credit balance on both the sides. 7,97,600. So कौन से साइड पर डिफरेंस है? ऑब्वियसली ऑन अ डेबिट साइड, बिकॉज द डेबिट टोटल वाज 7,86,000. So find it out first, the difference. Minus 7 lakh. So 11,600 ka is the difference which we got on a debit side. So just write it down over here, exchange difference. और हमने पता है थ्योरी के टाइम पर पढ़ा था कि yes, this exchange difference goes in the profit and loss account, and under NIFO, yes, वो reserve बन जाता है, and that reserve has been disclosed in the balance sheet. So this exchange difference where it will be posted obviously in the profit and loss account. अब क्या हो गया? अभी हमने ट्रायल बैलेंस हमारा बना लिया. Now on this basis we just have to post items in the trading account, profit and loss account, and the balance sheet. अब सबसे first है plant and machinery. Where it will go? Obviously in the balance sheet. So you just have to go to the balance sheet and write it down, plant and machinery. फिर हम जैसे नॉर्मली फाइनल अकाउंट्स बनाते हैं वैसे ही हमें करना है. एंड कन्वर्टेड अमाउंट you have to write it down, 3,60,000. But if you remember, see, we had an adjustment over here, fifth adjustment, depreciate plant by 10%. So you have to depreciate the plant by 10%. So 3,60,000 ka 10%. Which will be 6,000. So 3,60,000 minus 36,000, 3,24,000. So don't forget to give the second effect of depreciation. Depreciation. I'm leaving few lines to write it down the expenses, and then I'm writing it down. To depreciation on plant.
Second one is debtors and the creditors, 1,44,000 and 72,000. So again, it will be recorded in the balance sheet. Debtors will be recorded in the asset side. So just go in the asset side and write down debtors. 1,44,000 and the creditors 72,000. Next we have opening stock. Opening stock we write down in the trading account debit side. So 2 opening stock, 40,000 rupees. Is cash balance and bank balance, 12,000, 12,000. So again, balance sheet asset side, next is purchases and sales. So purchases trading account debit side, 2 purchases, 44,000 and by sales. Sales is how much? 2,70,600. We recorded the sales. Then HO account. So obviously liability में लिखेंगे HO account. Balance sheet liability side. Just go in the balance sheet and write down in the liability side cap HO account. 2,35,000. Write it over here so that जो भी profit होगा वो profit भी तो add करेंगे. Profit आया या loss आया. P&L account जब close करेंगे तो you will get either profit or a loss. So if it is profit then add. अगर loss हुआ तो less कर देंगे. Next is goods sent to branch. Trading account debit side because we are sending up the goods. Goods related account कौन सा बनता है? Obviously trading account. 20,000 rupees. Next one is wages and salaries again in the trading account. $88,000. Next is rent. P&L में record करेंगे. $6,400. Then is office expenses. Again P&L account. $39,600. Next we have a discount receipt and commission receipt. So this is an income, profit and loss account credit side.
thousand and 1,54,000. Next is exchange difference, 11,600. So as I told you, it will be recorded in the profit and loss account. So with this, we are done with our posting part. जो भी ट्रायल बैलेंस में हमें हेड्स ऑफ द अकाउंट्स दिए थे, हमने क्या किया, उसको पोस्ट कर दिया है. नाउ वी नीड टू स्टार्ट क्लोजिंग द अकाउंट्स. फर्स्ट ट्रेडिंग अकाउंट विल बी क्लोज. Obviously, देखो, by seeing the amounts, you can directly see that the debit is higher than the credit, and debit side का total is 1,92,000. पहले तो क्रेडिट साइड का टोटल दोनों साइड पर लिख दो. So this total minus 1,92,000, which is a total of debit side. So let's check once. 1,92,000. Oh, class, we have missed writing down the closing stock. Wait. We have missed closing stock. Closing stock as on 31st March 2013 was $325. So, abhi yaad aaya sales ko dekh ke we have not recorded the closing stock, which has been given in an adjustment. By closing stock, convert करना पड़ेगा इसको. $325 into closing stock on a closing rate. Closing rate is 24. See, so this will be 7,800. Now we just take a total. It's coming to 2,78,400. This total, credit side total minus 1,92,000, that is debit side ka total, which is coming to 86,400. So 2 gross profit. So this is we got a gross profit as a balancing figure over here. $86,400. Now close the profit and loss account. Credit side total is 3,06,400. So it is more than a debit side. Like 6,400 will be written on both the sides. To net profit. $1,13,600 is a total of debit side. So net profit कितना आया? 1,92,800. Profit आया तो profit will be added with the HO account का जो भी balance होगा. Add profit of 1,92,000. Take a total
4,27,800. This now we just have to take a total. Asset side का total is 4,92,000. हम कुछ मिस कर रहे हैं? Yeah, second effect of a closing stock, we have missed it. Second effect of the closing stock, because it is in the adjustments, you need to give the two effect. One in the trading account credit side, another one is a assets balance sheet asset side. So which is coming to 4,99,800. This is how the conversion has been done. And a final accounts is prepared. Just showing you whole of the sum ones.